Khulumbaikha rangchakni takhuk tei bukhuksong, Unite Tripura News Channel bai norok sal brum brum kwrwngwi tei naiwi ano logi rwi tongmani bagwi norokno belai belaino ani khapangni hamjakma tei khulumung yapharo. Norokni bagwi kisisa koktwma tubui phaikha. Tinini o koktwmarok wngkha, norok jotono khwna baikhina. Miyani simi social media o kaisa kok awaimung achai tongmani. Omo wngkha chini Raj Bhavan no, tabuk Raj Bhavan bumung tonyaui Lok Bhavan bumung phanani hinwi Rajyapalni bisingtwi je o message tini ongkhorwi tongmani. Omo ba chini Raj bongsono da sokomonani bagwi twrwk twrwk chetona kariui tongkha na? O Tiprasarok agio Rajbongso bai tongwi phainai, Rajbongsoni gusti omono sokomonani bagwi de tini ba twrwk twrwk o chaitokmung chaitogwi tongkha Rajyapalni bisingtwi. Belai kheno uanama singsa khapangni takhuk tei bukhuksong. Agini chini purbo purusni simi o Raj Bhavan bumung phajagwi phaio tini. Sara pirthibini bororok tini Google o search khai naikha hinkhe no Raj Bhavan hinwi no joto borokno mano, haikhe bo joto borokno siniwi tongo. Phiyaba tini o Raj Bhavan no huwi tini Lok Bhavan bumung pharkha hinkhe Tiprasarokni bagwi abo kaham de wngno? Tiprasarokni thinangni bagwi abo kaham de wngno? Rangchakni takhuk tei bukhuksong. Omono norok thani ang tini proshno kaisa tubui phaimani. Chwng swkang rogo bo nukha, chini Maharaj Bir Bikram airport rokno bo swlainani naimani. Phiyaba chini Tiprasarok obono objection khlaimani bagwi, haikhe ba o bumungno swlai riya, jesa khai phano swlai riya hinwi choba khlaimani bisingtwi. Phiyaba o Bir Bikram airport no bo borok bumung swlai maliya. Phiyaba tabuk o Raj Bhavan no tini Lok Bhavan swnamwi, swnamnani bagwi je thangwi tongmani, obono le kasuwi de manlaino, obono mwthagwi de manlaino? Raj Bhavan no hinwi tini toni suk da mano chini Tiprasarok thani bo? Obono ani tini joto viewers tei lukurok thani bo ani swngmung tongnai. Naidi khapangni takhuk tei bukhuksong, kaham khe kuthuk khai uansugwi naidi. Chini agini laibumani bumung twrwk twrwk tini hujagwi thangnani nai tongkha hinkhe, o Tiprasarok thinango kaham de wngno? Agini laibumao swijak tongmarok o bumung se jodino hujagwi thangkha hinkhe, Tiprasarok o ha sakao Tiprasarok hinwi si sinijakno. Tiprasarokni history haikhe bo laibumani kaisa bumung phano tini kwrwikha hinkhe o Tripura hao Tiprasarokni bwswk effect no ba bwswk kaham no. Omoni bagwi Tiprasarok tini kusung kusung rajbongso bai tongwi phainai rajbongsoni gusti hinwi de tini ba o bumungrokno ba tini twrwk twrwk huwi alka bumung tini thepana nai tongkha khapangni takhuk tei bukhuksong. Oboni bagwi joto hasteni lukurok, joto Tiprasarok norok kuthuk khe uansugwi naidi. Tini o Raj Bhavan no huwi tini Lok Bhavan hinwi bumung phanani hinwi je Rajyapalni bisingtwi je o samung khlaijaknani bagwi thangwi tongmani, abo Tiprasarokni bagwi kaham de wngnai ba bwswk effect wngnai ba Tiprasarokni thinangni bagwi bwswk develop wngnai, obono norok thani ani paithago swngmung tongnai khapangni takhuk tei bukhuksong. BJP Jonojati Morchani chini borom gwnang MDC Bidyut Debbarma bo, bobo swrai swrai khe sawi khna rikha. Raj Bhavan no huwi Lok Bhavan tabuk bumung phanani hinwi nai tongmani Rajyapalni bisingtwi. Omono bo ang bo chajakya hinwi bobo bini khuk baithang bobo samani. O kokrokno phaidi chwng paithago khwna lainai. Kaisa mangpili nugwi tabuk lukurokni bisingo swngmung kalaijak. Mohamanyo Rajyopal tongmani nogo, a nokni bumung jodi Raj Bhavan wngkha hwnkhe, abo rajarokni tongmani mari kwlaio. Am bagwi tabuk abono Luku Bhavan khlaijakna nangnai ba Luku Bhavan bumungwi swlaijak sinai hinwi je saklaijakmani. Tamo sanai sir nwng? Tabukni je Raj Bhavan tongmani, ageni rajani nogo Raj Bhavan ya. Tabuk governor tongmani, abo governor je tongthai abo kwtal swnamjak se. Ageo rajani noktharo, rajani nogo aro governor tongo hinwi Raj Bhavan wngmaya. Ang tini abo naikha je Kashmir ni simi Kanyakumari je rajyo tongmani, je governor tongmani abono Raj Bhavan hino. Hingke oro hingke Raj Bhavan tongmani se Lok Bhavan khlaikha. Hingke obo joto rajyoni Raj Bhavan no de, governor tongmani jaga no de Lok Bhavan khlaikha. Hingke khlaiya kho. Baksa jaga o nini ungko phano hindi, Meghalaya rogo phano hindi, West Bengal rogo phano hindi, ang je khosramani khai governor tongmani jaga no no Raj Bhavan hino. Oro khai je elected wngwi phaijak, aboroni prasasonni kotorni nok hwnwi abo Lok Bhavan khlaio hwnkhe, abo onno rajyo khlaina nang ble na? Hwnkhe abono bui sungkha ano bo je oro Raj Bhavan hwnkhe rajani bumung poila phaigra o hinwi deba, rajani bumungno sokomornani bagwi deba, abo Raj Bhavan hinyawi Lok Bhavan hinkha, omtwi hinwi gila sungmung kasao. Ani mote hingkai, jehetu obo joto jaga se Raj Bhavan hino hingkai, oro khe tani Lok Bhavan hinkha ba, oro bo Raj Bhavan hina nango. Aboni bisingo all Tripura, all India o 28 ta rajyo ni bisingo je governor tongmani house no abono no Raj Bhavan hinya, Tripura ni simi se Raj Bhavan hino. Aboni bagwi no bibinno jaga o, joto jaga o no Lok Bhavan hinnani hinkai oroni change khlai phano wngkha mung. Thik, kintu thik. Tripura ni simi se Lok Bhavan, onno rajyo ni khai Raj Bhavan hinkai abo gothejak ya wngbai jotono. Ang bo ta. Aboni bagwi no abo salaina bo nango. Abo buini jaga bo governor tongmani nokthai, nokthai no khai Raj Bhavan hino, kintu oro hwnkhe Lok Bhavan hinkha. Ba tai kwbang jaga bo Lok Bhavan hino, oro hwnkhe Raj Bhavan hinkhai. All India o je rajyo tongmani uniform wngna bagwi Lok Bhavan hinphano manina nangnai. Kintu oro khai Lok Bhavan, onno rajyo khai Raj Bhavan hinkhai abo gothaya khlaijago ang bo. Sir, abo o jaga jotoni slai main je swngmung khe mosi. Je jaga chini Mohamanyo je Rajyopal boni je sai tongo, o jaga Raj, o Raj shobdo, wngya khe ba word ucharon mani bagwi abo chini bubagrarokni impression se kwlai thango, abo bagwi paltogo hinwi sao. Abo ki chini bubagrarokni bosong songno selengmani da kwlai thangkha bini abo, tamo uansuk nwng abo khe? Abo jodi tai kubun pradesh ba tai kubun rajyo o jodi Lok Bhavan hinkha hwnkhe, oro bo Lok Bhavan hinwi gothe mano. Hwnkhe raja tongmani jaga o se age governor tongma bagwi Raj Bhavan hino hwnkhe, tabuk o governor age tongmani Raj Bhavan jeta kwcham, aro wngkha kwrwi kha. Governor tongliya, tabuk kwtal o se ayang assembly phaising se thangjak, kwtal building o. Aboni bagwino tabuk jehetu Raj Bhavan o, rajani building o tongliya hinne Raj Bhavan bo hinliya, abo norok taisa postmortem khlai naidi. Kintu ani mote khai tai kubun rajyo bo Raj Bhavan hino, oro simi se Lok Bhavan hino hwnkhe abo gothiya. Te Lok Bhavan hino hwnkhe Bharat borso ni je rajyo tongmani, je rajyo o governor tongo, bini tongthai no no Lok Bhavan hwnkhe gotheo. Oro no simi se Lok Bhavan hino, tai kubun jaga o Raj Bhavan hwnkhe abo khai gothejak ya ta. Aw, teisa sir swngmung, last swngmung nono. Nwng to jehetu BJP party ni representative tabuk. Hwnkhe aro tabuk swngmung khe mote BJP party no hoite bwda obono ki support khlai tongna nwng bo bahai uansuk? O abono ang party level o ang abo naiwi naijak ya kho. Hingkai abo party level o discussion khlaiwi, sorkari level o discussion khlai phano de khlai kha, ang to saimanya. Kintu oboni ang BJP ni MDC phano obo raja, maharaja, aboni laibuma, aboni heritage, aboni oitijjono jodi huna naikha hingkai, aro le ang le tani gothokjak tongnai ba. Thik. Kintu rajani bumungno hunani bagwi, rajani bumung poila phaio hino abono hunani bagwi, Raj Bhavan hinyawi o jagao Lok Bhavan hinkha hingkai abo gothiya. Kintu jotto rajyo no Lok Bhavan hinkai chwngno mani phai kwlai ta.